Wel, Cadeirydd, diolch yn fawr, diolch yn galon am y croeso môr cynnes, ac mae'n braf i cael y cyfle i siarad gyda chi heno am un o pwyntiau pwysicaf, un genedl sef Gymraeg, a'r heriau a'r cyfleon sydd gyda ni yn y tasg eitha heriol, ond pwysig o gyrraedd miliwn o siaradwyr a dwbli defnydd iaith yng Nghymru. Hoffwn i ddweud ar ddechrau'r sesiwn gymaint o fraint a pha mor ddiddorol mae wedi bod i fod yn ysgrifennydd cabinet dros Gymraeg. Dyma tro gyntaf i fi cael y cyfle i wneud y gwaith a dwi wedi wneud e nawr ers mis Medi. Dwi'n lwcus wrth gwrs i cael y cyfle i weld bobl yn y maes, clywed oddi wrth i nhw be maen nhw'n wneud. Ac un o'r pethau sy'n pwysig i ni ac sydd ar ochr ni yw y ffaith bod mwy a mwy o bobl dwi'n meddwl, mwy o bobl Cymru yn teimlo bod y Gymraeg yn perthyn iddi nhw. Dyna rhywbeth o Jeremy Miles yn dweud bob tro oedd e'n siarad, a dwi'n dweud bob tro hefyd mae Cymraeg yn perthyn i ni gyd. Y bobl sy'n gallu siarad Cymraeg yn hyderus, a rai sy'n dysgu'r Gymraeg, a rai sy'n siarad ychydig eiriau yn unig. Dwi'n ddweud, does bron neb sy'n byw yng Nghymru sydd ddim yn gallu siarad Cymraeg. Os maen nhw'n just yn ddweud trediga, maen nhw'n ddweud un gair yn Gymraeg. So, i fi mae'n just pwysig i adeiladu ar y ffaith mae bobl yn Gymraeg yn teimlo bod Cymraeg yn rhywbeth pwysig ac yn perthyn iddyn nhw. Nawr, gan mai cyfarfod cyffredinol Blynyddol yw hwn, roeddwn i'n meddwl y byddwn i'n defnyddio'r cyfle i drafod rai o'r materion allweddol sydd wedi bod ar yr agenda Llywodraeth Cymru dros y 12 mis diwetha. Dwi'n ymryheiddio o'r ddechrau a gall hyn deimlo ychydig bach fel restr siopa, ond mae llawer iawn i'w drafod, a dwi'n siŵr o orfod gadael llawer allan. Nawr, pan wnes i ddechrau fy ngyrfa fel darlithydd prifysgol, flynyddoedd lawer yn ôl nawr, dywedwyd wrthyf a dylwn i bob amser ddweud wrth fy gynulleidfa beth dwi'n bwriadu a'i drafod cyn cychwyn ar y daith honno. Felly yn dilyn y cyngor hwnnw, byddaf yn dechrau heno gyda diwyddariad ar fil y Cymraeg ac addysg Cymru. Bydda i'n dweud rhywbeth wedyn am bwysigrwydd technoleg i ddyfodol yr iaith, cyn grynhoi datblygiadau ym maes twristaeth ac ail-gatrefi. Yna bydd taith fer i drafod beth sy'n digwydd gydag enwau lleol, ac fydd hwnna yn arwain fe fyddwch chi'n falch o glywed at fy mhwnc ola, sef adroddiad y Comisiwn Cymunedau Gymraeg. So, 5 o pwnciau i trial i drafod, a fil, technoleg, ail-cartrefi, enwau lleol ac adroddiad y Comisiwn Cymunedau Cymraeg. I ddechrau felly gyda'r bil y Gymraeg ac addysg Cymru, bydd llawer ohonoch chi'n gwybod bod y bil pellach yng nghyfnod 3 craffu'r Senedd. Gafodd gyfres o gwelliannau gan y Llywodraeth a gyflwyno yng nghyfnod 2 o flaen y pwyllgor mwyn cryfhau'r bil
mewn meysydd penodol. Roeddwn ni hefyd yn gallu cefnogi gwelliannau a gafodd ei gynnig gan eraill. Ac ni'n dal i cydweithio gyda'r aelodau o pleidiau eraill i paratoi am cyfnod 3, ble allwn ni wneud fwy dy gilydd. A mae hwnna'n pwysig i fi, fel wedais i, mae rhan fwyaf o bobl sy'n byw yn Cymru yn cefnogi'r iaith, a dwi eisiau cadw y cefnogaeth am y bil yn drawsbleidiol. A ni'n gweithio eitha galed gyda'r pobl eraill yn pleidiau eraill i wneud hynny. Achos y pwrpas y bil yn un pwysig dros ben i ni. A fel ni'n gwybod, mae'r Cymraeg wedi bod yn rhan orfodol o'r cwricwlwm ers y 90au. A datblygu addysg gyfrwng Gymraeg ers drons hanner ganrif. Mae'r cynlluniau strategol Cymraeg mewn addysg wedi ei gyflwyno mewn ddeddfwriaeth ers 2013. Mae trochi hwyr wedi dod yn fwy a mwy poblogaidd dros y blynyddoedd diwetha, gyda phob sir nawr yn darparu trochi hwyr erbyn hyn. A chyfle i blant gael ei addysg yn Gymraeg na fyddai wedi bod yn bosib cyn hynny. Y bil yma yw'r cam naturiol nesaf yn natblygiad y Gymraeg mewn addysg, i gyflwyno newidiadau strwythurol yn y tymor canolig a'r tymor hir. A bydd camau pellach wrth cwrs i'w gymryd ar ôl y bil hwn, a fel sicrhau adnoddau effeithiol a chynyddu capasiti'r gweithlu mewn modd gynaladwy. Ac prif nod y bil yw galluogi pob disgybl i ddod yn ddefnyddwyr Cymraeg annibynnol a hyderus erbyn iddynt gyrraedd diwedd oedran ysgol gorfodol. A ni'n gwybod dydy hwnna ddim yn digwydd ar hyn o bryd. Mae'r Gymraeg wedi bod yn orfodol yn yn ysgolion am degawdau, ond dydy ni ddim wedi llwyddo yn ysgolion ble mae pobl yn cael ei addysg trwy gyfrwng Saesneg i troi bobl mas sy'n fodlon i defnyddio'r Cymraeg, sy'n fwynhau defnyddio Cymraeg ac yn gallu weld y pwysigrwydd iddyn nhw i cael y posibiliadau i defnyddio'r iaith. So, fe fydd hyn i gyd a mwy yn cael ei drafod pan fydd y bil yn dychweld i lawr y Senedd, a bydd hwnna'n mynd i digwydd nawr ar ôl y Pasg. A fel wedais i, fy nod bryd hynny fydd i weld yn pasio drwy'r Senedd gyda chefnogaeth drawsbleidiol gwirioneddol. So mae lot o waith i wneud, a ni'n dal i wneud nawr. Bydd swyddogion, dwi'n siŵr, yn gweithio yn ystod y Pasg i paratoi popeth i gryfhau y bil, ble ni'n gallu wneud hynny, ac i weld y bil yn pasio ar ôl y Pasg. So dyna'r pwnc gyntaf i fi, ac i symud nawr i'r ail, dwi am droi at bwysigrwydd technoleg i siapio dyfodol yr iaith. Mae dechnoleg yn cynnig posibilrwydd enfawr, dwi'n meddwl, ar gyfer Gymraeg. O'r cyfryngau cymdeithasol i'r byd digidol, mae gan y Gymraeg fwy o bresenoldeb nawr nag erioed. Gyda gwell cyfleoedd ar gyfer cynnwys Cymraeg ar lwyfannau fel YouTube a Spotify, mae gyda ni gyfle i gyrraedd cynulleidfaoedd newydd yn lleol ac yn rhyngwladol. Mae'r atebion digidol a chymdeithasol yn cynnig cyfle i greu cymunedau Cymraeg cryf
ar-lein, lle gall pobl ddysgu, ymarfer a ddefnyddio'r iaith. Mae'r technolegau fel apiau ac offer ar-lein hefyd yn galluogi dysgu Gymraeg i fod yn fwy hygrych i bobl o bob oed. Nawr, roiais i datganiad ysgrifenedig o flaen y Senedd nôl yn mis Ionawr, ac oedd y datganiad yn rhoi lot fwy o manylion am y gwaith ni'n wneud gyda cwmnïau rhyngwladol i perswadio nhw i wneud fwy i helpu ni trwy'r defnydd y Gymraeg, yn enwedig mewn bywydau pobl ifanc sy'n defnyddio technolegol bob dydd yn y bywydau nhw. Ac roiais i wybodaeth i'r aelodau'r Senedd i cadarnhau unrhyw arian ni'n buddsoddi fel Llywodraeth, ni'n defnyddio'r arian i creu adnoddau sydd ar gael rad ac am ddim i unrhyw berson sy'n byw yng Nghymru, neu unrhyw berson, be bynnag maen nhw'n byw, sy'n eisiau defnyddio'r posibiliadau technolegol i cryfhau be maen nhw'n gallu wneud trwy'r gyfrwng Gymraeg, neu pethau maen nhw'n gallu wneud gyda'r bobl eraill. So, achos does dim lot o amser da fi, dwi ddim yn mynd i ddweud fwy ar ochr dechnoleg, ond pan ni'n siarad am y dyfodol, i ffindio'r ffyrdd i defnyddio'r technoleg i helpu ni i hybu y Gymraeg, mae hwnna, dwi'n meddwl, yn mynd i fod fwy a fwy pwysig i ni. So, ni wedi gwneud y bil, ni wedi gwneud technoleg yn nawr, felly at fy'n trydydd pwnc heno, sef twristiaeth ac effaith ail gartrefi. Wel, rydyn ni yng Nghymru, ni'n genedl croesawgar, a rydyn ni eisiau aros felly. Mae twristiaeth yn ddiwydiant pwysig, ond mae gormod o lety gwyliau ac ail cartrefi sy'n wag am ran helaeth o'r flwyddyn yn gallu bod yn niweidiol o ran sicrhau cymunedau iach a bywiog. Mae hyn yn gallu achosi prisiau tai uwch hefyd wrth gwrs, sy'n golygu bod y poblogaeth leol yn cael ei prisio allan o'r farchnad, yn methu byw adra. Mae hynny'n fater o gyfiawnder cymdeithasol ac mae'n bryder i gynnyladwyaidd y Gymraeg. Nawr, roeddwn ni fel Llywodraeth yn awyddus i wneud rhywbeth o ran lleddfu'r pwysau ar gymunedau lle mae yna nifer fawr o ail gartrefi. A dwi'n falch iawn o'r gwaith mae'r Llywodraeth wedi ei wneud yn y maes yma ac wedi cyflawni llawer mewn amser byr. Ond jyst i fod yn clir yn personol, dwi'n siŵr y camau ni wedi wneud yn barod a mae fwy i ddod, mae hwnna'n wedi bod yn posibl achos ni wedi cydweithio gyda'r plaid arall yn y Senedd. I trial i wneud y gwaith radical fel ni'n wedi wneud yn y maes hwn, dwi ddim yn meddwl mae un plaid ar ei ben ei hun yn gallu wneud y gwaith anodd na. So, popeth ni wedi wneud yn y maes ail cartrefi a twristiaeth, ni wedi wneud achos oedd popeth yn y cydsyniad cydweithredol rhwng Llafur a Phlaid Cymru yn y Senedd. Nawr, dydy hwnna ddim yn parhau at heddi, ond jyst i weid hefyd yn personol, i fi, i cydweithio gyda bobl eraill, pan mae pethau pwysig chi'n gallu wneud â gilydd, mae hwnna'n dangos cryfder y Senedd.
ni'n gwneud e just achos does dim mwyafrif da ni. Ni ddim yn gwneud e achos ni wedi ffeili i wneud e ar ein bennau hunan. Ni'n wneud e yn fy marn ni achos mae'n dangos i bobl yng Nghymru ni'n gallu wneud pethau eitha anodd a radical pan ni'n cydweithio. So popeth dwi'n mynd i'n ddweud nawr am y gwaith ni wedi wneud yn y maes, a ni wedi wneud e achos ni'n wedi cael y cryfder trwy cydweithio. So dyma i ddod. Rydyn ni wedi ymestyn y pwerau i awdurdodau lleol, godi premiwm y dreth cyngor i 300 y cant ar ail gatrefi ac hefyd ar thai gwag. Rydyn ni wedi newid yr reolau o gwmpas llety gwyliau tymor byr, fel bod perchnogion yn gwneud cyfraniad teg i'w cymunedau nhw, ac rydyn ni wedi rhoi pŵer i awdurdodau cynllunio lleol i'w wneud ein ofynol i cael caniatâd cynllunio mwyn newid defnydd anedd o fod yn breswylfa i lety gwyliau neu ail gatrefi. Nawr, yn y maes hwn, does dim un beth sy'n mynd i creu y newid ni'n eisiau weld. A ffordd i wneud e yw i cael pecyn o pethau. Pan chi'n tynnu y pecyn dy gilydd, bydd y pecyn yn effeithiol. So dyna 3 beth ni wedi wneud yn barod, ond mae pethau eraill ni wedi wneud yn barod a hefyd. A mae bil o flaen y Senedd a hyn o bryd sy'n mynd i creu restr o bob math o llety ble mae pobl yn ymweld, ac ar ben y restr y gobaith yw i cael ail bil yn yr Hydref sy'n mynd i wneud fwy i codi safonau o'r llety yn y maes twristiaeth. So, dwi'n meddwl, achos trwy wneud hynny wrth cwrs, ni'n gallu reoli nifer yr ail cartrefi a chartrefi gwyliau mewn cymuned. Mewn cymunedau ble ni'n eisiau warchod y Gymraeg, ble ni'n eisiau warchod y ffaith mae bobl yn eisiau defnyddio Gymraeg bob dydd ac yn pob peth mae nhw'n wneud. So, y trydydd beth dwi wedi bod yn sôn amdano, dwi'n meddwl mae hwnna wedi bod yn rhywbeth pwysig dros ben yn ystod tymor hon o'r Senedd. Ac mae Cymru'n arwain ar y maes hwn. Ni'n cael lot o diddordeb mewn gyda'r pobl yn Cernyw, enghraifft, gyda'r bobl yn Lloegr sy'n dioddau o'r un peth o ail cartrefi. Mae nhw'n eisiau dysgu o beth ni wedi wneud yma yn Cymru, a dwi'n falch iawn o hyn sydd wedi cael ei gyflawni. Nawr, un o'r pethau sy'n denu ymwelwyr i Gymru yw gwybod bod nhw'n dod i rywle gyda'i hanes a'i diwylliant a'i hun. Ac yn y cyd-destun hwnnw, dwi'n gwybod bod y pwnc nesaf dwi'n mynd i siarad amdano, mae'r pwnc bod enwau tai, busnesau, llynnoedd o mynnoedd yn effeithio ar naws ardal, a bod pobl yn naturiol yn poeni am hyn. A dyna pam rydyn ni wedi ymrwymo i wneud popeth y gallwn ni i warchod a hyrwyddo enwau lleoedd Cymraeg, fel bod cenedlaethau'r dyfodol yn gallu mwynhau ein diwylliant, ein hanes a'n iaith ni. Rydyn ni'n gweithio gyda bob math o bartneriaid ar y gwaith hwn, gan cynnwys Cadw, Comisiwn Brenhinol, Henebion Cymru, a'r awdurdodau lleol a'r parciau cenedlaethol. Nawr, dwi'n gwybod mae llawer o bobl
wedi ofyn i ni wneud ragor, a dwi'n fodlon iawn ystyried hyn ar ôl pwyso ar mesur canfyddiadau'r adroddiad ymchwil a fydd yn cael ei gyhoeddi yn fuan iawn. A mae'r pwnc hwn yn hefyd wedi dod mas o'r cytundeb rhwng y Llywodraeth a Phaid Cymru, a ni'n dal i trafod dy gilydd am y gwaith ni'n wedi weld yn barod, ble mae bwlchau yn yr ymchwil, ble allwn ni'n defnyddio technoleg, enghraifft i helpu ni i wneud fwy a bydd fwy da ni i wneud yn ystod y flwyddyn ola o'r Senedd. So, efallai mae fy mhwnc ola heno. Dwi'n mynd i troi at fy mhwnc ola ac y pwnc sydd wedi cael y sylw mwyaf yn ystod 12 mis diwethaf. Cyhoeddoedd Comisiwn Cymunedau Cymraeg a'i adroddiad gyntaf yn yr Eisteddfod ym mis Awst a llynedd. Mae grymuso cymunedau yn agos iawn at fy nghalon i ac i'r aelodau eraill y Cabinet yma yn y Senedd. A dwi'n mor falch enghraifft o'r brosiect perthyn, achos dwi wedi cael y cyfle i weld pethau mae perthyn wedi wneud yn barod a clywed o ddiwth bobl sy'n gweithio mor galed yn y prosiect. Mae dros 100 o grwpiau cymunedol wedi derbyn grant trwy'r prosiect perthyn. Roeddwn ni'n mor falch i glywed y cyhoeddiad am y prosiect yn Abersoch, enghraifft, sydd wedi derbyn grant perthyn i ddechrau'r gwaith o droi'r hen ysgol, sydd wedi gorfod cau, ac oedd hwnna'n eitha adael. Oedd lot o bobl gyda'r yn becso am hwnna, dwi'n gwybod. Ond a nawr, yn ganolfan gymunedol, newydd yn gallu cael ei greu trwy'r perthyn gyda'r Gymraeg yn ganolog iddi. Mae llu o brosiectau arloesol ar draws Cymru, a dwi wedi cael y frant fel wedais i o weld rai a wedi gweld cymaint o wahaniaeth mae'r grant yma wedi ei wneud i gymunedau. Dwi'n awyddus i barhau'r sgwrs gyda cwmpas hefyd sy'n sefyll tu ôl perthyn i weld sut allwn ni gefnogi'r mentrau pwysig yma i'r tymor canolig a hir. Wel, gan fod y mathau hyn o brosiectau a gweithgareddau yn rhan anatod o galon cymuned lleol, dyma'r union fath o gymunedau caiff a'i hystyried gan y Comisiwn. Dwi wedi cyrraedd a cwrdd a Dr Simon Brooks yn ddiweddar i glywed am waith y Comisiwn Cymunedau Cymraeg, a dwi'n falch fod Simon wedi derbyn y gwaith o gydeirio'r ddau gomisiwn ac i aelodau'r Comisiwn am gytuno i'w cefnogi. Mae'r Comisiwn wedi edrych ar y heriau sy'n wynebu cymunedau Cymraeg yn sgil cyhoeddi canlyniadau'r cyfrifiad. Mae'r adroddiad grymuso cymunedau cryfhau'r Gymraeg yn waith cynhwysfawr a manwl sy'n dadansoddi'r canlyniadau hynny gan ddangos beth yw reality yn cymunedau Cymraeg Cymraeg ni heddiw. Mae'r argymhellion yn bontio meysydd polisi o addysg i'r economi, trwy edrych ar y meysydd hyn gyda'n gilydd. Rydyn ni eisiau datblygu atebion sy'n trin y heriau sy'n wynebu ein cymunedau Cymraeg yn ei gyfanrwydd. Fel wedes i, gafodd y adroddiad gyntaf a'i gyhoeddi yn mis Awst yn yr Eisteddfod.
Mae'r adroddiad yn edrych ar bob math o feisydd polisi sy'n hollol bwysig mwyn i'r Gymraeg ffynnu mewn ardaloedd o arwyddocâd ieithyddol dwysedd uwch. Ac wrth gwrs dwi'n diolchgar i'r Comisiwn a dwi'n croesawu yr adroddiad. Rydyn ni hefyd yn falch o weld ei hadroddiad diweddar ar faes cynllunio gwlad a thref. A rydyn ni'n edrych ar yr adroddiadau ac ar yr argymhellion ar hyn o bryd, a byddwn yn ymateb yn ystod Eisteddfod yr Urdd, bro dir a môr, yn mis Mai. Wel, mae Cymraeg 2050 yn weld cynnydd nid yn unig yn y niferoedd sy'n siarad Cymraeg, ond hefyd ddyblu'r defnyddio dyddiol ohoni. Bydd yn anodd cynyddu defnydd dyddiol o'r Gymraeg heb sefydlogi'r iaith yn ei chadarnleoedd traddadu adol. Mae'r cynsyniad o sefydlu ardaloedd o arwyddocâd ieithyddol dwysedd uwch yn un pwysig yn waith y Comisiwn, a ni'n dal i siarad yn fewnol a gyda bobl eraill am sut allwn ni defnyddio y syniad yna yn ymarferol. A mae'r trafodaethau yna yn parhau i mynd ymlaen. Yn y cyfanser, mae'r Comisiwn wedi dechrau ar ail gam a'i waith gyda'i aelodau newydd. Bydd yn ystyried dyfodol y Gymraeg fel iaith cymunedol mewn ardaloedd eraill o Gymru a thu hwnt. A dwi'n edrych ymlaen wrth gwrs a clywed mwy am hynny wrth i'r gwaith fynd yn ei flaen. Nawr, dwi wedi dod at y ddiwedd fy nhaith drwy brif datblygiadau flwyddyn diwethaf, heb sôn am y cynnydd mewn cyllid yr ydyn ni wedi gallu ei ddarparu i sefydliadau hanfodol fel Mudiad Meithrin, y Mentra Iaith, a'r Goleg Cymraeg Cenedlaethol. Dwi ddim chwaith wedi sôn am y gwaith sy'n digwydd i gynyddu'r defnydd o Gymraeg o fewn Llywodraeth Cymru. Dydw i ddim wedi sôn am y penderfyniad diweddar iawn i wneud tair set o reoliadau ar ochr y safonau. So mae lot o bethau dwi ddim wedi cael y cyfle i siarad amdano heno. Ond o'r hyn dwi wedi llwyddo i sôn amdano fe, gobeithio y byddwch yn cytuno, bod yn heriau o gyrraedd miliwn o siaradwyr a dyblu defnydd iaith yn amlwg, mae'n glir bod llawer o llwyddiannau a nifer o gyfleoedd o'n blaenau. Mae'n rhaid i ni barhau i greu cyfleoedd i bobl ddefnyddio'r iaith bob dydd yn y byd, yn addysg a yn y gweithlu ac thu hwnt, i sicrhau bod y Gymraeg yn rhan o'r byd digidol ac i sicrhau bod y Gymraeg yn cael ei gwerthfawrogi fel iaith sy'n cysylltu pobl a'i gilydd. Drwy gydweithio fel yna ac edrych ar y gyfleoedd y mae dyfodol yn ei gynnig, mae'n bosib i ni sicrhau dyfodol disglair i'r Gymraeg gan cynyddu'r nifer o siaradwyr a'r defnydd o'r iaith. A diolch yn fawr i chi gyd am eich amser heno ac am y gwahoddiad i'ch genhedlaeth flynyddol. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn i chi wir am ddod ata ni am y cyflwyniad. Gai ddeud mod i'n falch o'ch hyder chi yn nyfodol y Gymraeg ac yn gobeithio y cewch chi gefnogaeth i wireddu eich dyheadau yn enwedig
bod ni wedi clywed rhyw heno, ac yn siomedig o hynny fod y Prif Weinidog presennol ddim am weithredu ar y Comisiwn Cymunedau Cymraeg yn y Senedd yma. Gobeithio gallwch chi ddylanwadu yn y cyfeiriad yna a cheisio cael rhywbeth cadarnhaol i ddigwydd yn y Senedd bresennol. Beth bynnag am hynny, diolch o galon i chi am ymuno efo ni a phob bendith i chithau yn y dyfodol. Diolch yn fawr iawn i chi gyd.